Aty moakãhára, Tembikuaajára David Galeano Olivera, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní motenondehára. Tembikuaajára Porfirio Orrego Invernizzi ha tembikuaajára Paulino Carlos Antonio Ferreira Quiñónez. Ateneo motenondeharakuéra ñane retãmegua tapeg̃uahẽ porãite. Ñañembyaty ko árape, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní ome'ẽ hag̃ua kuatia atã ko'ãvape, Guarani ñe'ẽte mbo'ekuaahárape, Licenciatura en Lengua Guaraní, Guarani ñe'ẽte ha reko mbo'erekokuaahára, Maestría en Lengua y Cultura Guaraní, Guarani ha Paraguái reko avakuaaty mbo'ekuaahára, Licenciatura en Antropología Cultural Guaraní y Paraguaya. Ko'ág̃a oñe'ẽta ñandéve Ateneo Motenondehára Guasu David Galeano Olivera. Mba'eichagua maitei mboyvéva opavavetépe ha peg̃uahẽ porãite Guarani rógape, pende róga. Ha pe tembikuaajára Porfiria Orrego Invernizzi, ha'éva sãmbyhyhára guasu Ateneo-pe, upéicha avei tembikuaajára Carlos Ferreira Quiñónez, ha'éva motenondehára ápe ha ág̃a ko árape ñanemoirũ, ha'e hína Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ Yta, presidente de la Academia de Lengua Guarani ñane retãme. Aguyje tembikuaajára Carlos oike aĩ ore ndive. Péicha avei he'íma ke'imi ápe ñanemoirũva sãmbyhyharakuéra omotenondéva Ateneo rembiapo Paraguái tuichakue javeve. Koichagua aty ojejapóma kuri kuehe ha heta hendágui ou tapichakuéra omohu'ãva imbo'esyry. Ápe oĩ mbo'ehára José Rodríguez omyakãva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Paraguaýpe, Barrio Obrero-pe. Oĩ mbo'ehára Mari Cristina Escobar de Arguello omotenondéva Ateneo rembiapo Capiatápe. Mbo'ehára Hugo Barrios omotenondéva Ateneo rembiapo Horqueta-pe. Mbo'ehára Juana Ramona Ayala Colmán, Ateneo omotenondehára Ypacaraípe. Mbo'ehára Ana Dora Leguizamón de Rojas omotenondéva Ateneo rembiapo Mbujapeýpe. Mbo'ehára katupyry Mirta González Alegre omotenondéva Ateneo rembiapo Coronel Bogado ha Ayolas-pe. Mbo'ehára Edgar Eduardo González, Ateneo omotenondehára General Artigas-pe. Mbo'ehára Felipe Neri Miranda omotenondéva Ateneo rembiapo Tovatĩme. Mbo'ehára katupyry omotenondéva Ateneo rembiapo repatriación-pe mbo'ehára Felicia, Felicia Vázquez. Ha avei ñanemoirũ mbo'ehára katupyry María Antonia Rojas omotenondéva Ateneo rembiapo Emboscada táva Ka'asapápe. Ndaipóri hína ñanendive ipore'ỹ ág̃a jepe moĩ hemimbo'ekuéra mbo'ehára Josefina Pérez Jara de Pérez omotenondéva Ateneo rembiapo San Juan Bautista Misiones-pe. Umíva umi ahenói amombe'úva peẽme mávapa umía rehegua hemimbo'ekuéra ko árape oipyhýta hína kuatia'atã ko'ápe. Avei peteĩ maitei ápe mbo'ehára Uber Marecos ha mbo'ehára Jorge Galeano-pe, opa aretévape, kuñakarai karai mitã peiméva ko'ápe. Ko'ág̃a peteĩ ára neporãmbajepéva ijojaha'ỹva, ko árape ñaime ko'ápe, ápe ñane irũnguéra oipyhy hag̃ua pe kuatia'atã. Kuatia'atã he'ise título, ha ha'ekuéra heta ojepytaso rire naikane'õi hikuái ha péina ohupytýta pe mba'eguasuete, ápe oĩ heta oúva hogaygua ndive. Ha ñepyrũrã péicharamo ko'ãvape g̃uarã, omopu'ãvape g̃uarã peteĩ jepopete mbarete porã jeguýpe. Upéicha avei ko'ápe pende rogayguápe, pene pehẽnguekuérape, oĩ rire penendive, vy'apavẽ avei peẽme, peteĩ jepopete avei peẽme. Ndaha'éi vyro'e'i sapy'ánte ñañemoarandúvo, jarekóramo ñande yke rehe umi ñane pehẽnguekuérape tuicha ñanepytyvõ, ikatu hag̃uáicha jagueroguata oimeraẽ mba'e. Ha ápe oúva pene pehẽnguekuéra rérape, je'i ahecháma oike peteĩ che angirũ, mbo'ehára avei, ha'e Teresa Akára, oike mbo'ehára, peteĩ maiteimi avei chupe, oĩ ko'ápe peteĩ pehẽngue. Heta ára ohasa rire ajépa pe mba'asy ruvicha, pe pandemia ja'éva, peteĩ mba'asy ruvicha pe ñanderupyty va'ekue. Ndaha'éi ku iporãmba va'ekue, heta jahasa asy. Ha pe ivaivéva oĩ iporã'ỹva ñandehegui ko'ág̃a. Oĩ ojehekýi va'ekue. Ha péina mokõi ary rire Ateneo ojapo jey kóva ko mbo'esyry ñemohu'ã. Pe ipahaite rojapo kuri 2019-pe, ha ko'ág̃a penendive romoañete jey ko aty guasu ha peñehenói ko'ápe peikuaa hag̃ua pende róga, kóva ha'éva Guarani róga. Ha avei upekuévo pejokuaa hag̃ua. Ndahetái jey pe jaikoha rupi ikatu ñañombyaty ha jajokuaami, ha pe pehendúva moõ moõguipa. Ateneo omba'apo sa távape, cien regionales, ko Paraguái tuichakue javeve. Ha kóva ha'e hína pe Ateneo korasõ, ko'ápe oñemomýi heta mba'e pende rérape. Oiméramo sapy'arei he'íva pende apytépe, peiméramo pende távape, ñande ápe ñaimévante, péicha he'íva ko jave. Ko árape akuehe oĩve hína peteĩ aty upe rejejapóta tenondeve gotyo. Ja'e guaraníme porundy sa novecientos tapicha ohupytýta hína kuatia'atã. Ha péva ndaha'éi vyrorei, ko'ápe ndaja'éi mokõi mbohapy, ndaja'éi mokõipa veinte, ndaja'éi popa cincuenta, ko'ápe ha'e peẽme porundy sa novecientos peime. Ha péva mba'e he'ise hína? Péva he'ise porundysa tapicha ikatupyrýmava guarani ñe'ẽme ha ojepytasótava guarani ñe'ẽ rayhupápe. Kóva ko árape jagueromandu'a peteĩ karai joheipyre aremíma omba'apo va'ekue pe ñane ñe'ẽ rehe ha oheja va'ekue ñandéve pe hembiapokue, ha'e hína Narciso R. Colmán. Ojekuaavéva chupe Rosicrán-pe, heta hembiapokue ñande ñamoñe'ẽ ko'ápe. Peteĩva hérava ñande ypykuéra, ha péa rire ha'e ohaive ambuéva. Ha'e omoñepyrũkuri pe guarani ñemombarete, oĩkuri Moisés Bertoni ndive, oĩkuri Manuel Domínguez ndive, oĩkuri Eloy Fariña. Peña Núñez ndive ha ha'ekuéra omoñepyrũ pe Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ ypykue, la primera Academia de Lengua Guaraní, 1920-pe. Péva pe karai oñepyrũma umi tuichaitéva avei ijykére umi aréra ha'e va'ekue peẽme umía ndive ha'e oñepyrũ pe tembiapo. Ha peteĩ ára kóaichaguápe, ndahi'aréi 2015-pe, pe ñane retã amandaje guasu, Congreso Nacional, ome'ẽkuri peteĩ jopói ndetuichapa jepéva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme, omba'apo rehe ñane retã tuichakue javeve omombarete hag̃ua pe ñane ñe'ẽ guarani. Pe avei ndaha'éi oimeraẽvape ohupytýva, umi ñane retã rérape oñembyatýva pe amandaje guasúpe, he'i hikuái tekotevẽ jahechakuaa, tekotevẽ jahecharamo, tekotevẽ ñamomba'eguasu Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rembiapo. Ha upéva rehe ojejapo peteĩ aty guasúpe, amandaje guasúpe, pe Congreso Nacional-pe, ha pépe oĩva guive oñemboja ha ome'ẽ Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ivy'apavẽ pe tembiapo guasu ojapóva rehe. Oñepyrũkuri 1985-pe, ko'ág̃a 2022-pe Ateneo hi'arambotyramoitékuri, 37 años, mbohapypa pokõi ary Ateneo mba'apoha. Heta tapicháma omohu'ã ko'ápe. 120 mil rasami oĩ umi omohu'ãva pe mbo'esyry kua ypy, castellano-pe ja'éva curso básico, ha upéva riregua ombojoapyve va'ekue 30 mil mbo'ehára osẽ Ateneo-gui ko'ag̃aite peve. Ha ñane retã nohepyme'ẽkuri hesekuéra mba'evete vera. Péa Ateneo ombojopói ñane retãme. Ñane retã noikotevẽikuri omoĩ pirapire pearã, Ateneo ojapo hembiapo. Ha péa tuicha mba'e avei. Ha ko árape ápe peiméva haimetete 10.000 pasu ja'étava ñande guaraníme mbo'ekuaahára, licenciados, guarani ñe'ẽme. Ha péicha avei ñande jaguereko haimete mil ja'étaramo sub guaraníme omohu'ãva pe hérava guarani reko ha paraguái reko mbo'esyry, el curso de licenciatura en Antropología Cultural Guaraní Paraguaya. Ha ipahápe oĩ avei ko'ápe umi oñemoarandu arevémava. Ohupytýtava pe kuatia'atã ijyvatevéva, ha'éva hína pe guaraníme oñembohérava mbo'erekokuaahára, oikuaáva mba'éichapa ñambo'eva'erã guarani. Umi ami ijyvatevéva ko árape, pévape oje'e España ñe'ẽme magíster, ha ápe jaguereko ñande magíster en lengua y cultura guarani. Pe guarani heta ára ohasa asy, heta ára. Pe ñorairõ guasu mboyve oĩma va'ekue voi ymave español-kuéra oúramo guare ko'ápe. Heta umi español voi omomemby kuñanguérape. Ha umi kuña opytávo ha'eñomi, ha'ekuéra omongakuaa iñemoñarépe. Mba'e ñe'ẽme omongakuaa? Inglés-pe, francés-pe, alemán-pe, castellano-pe, guaraníme. Upégui ou umi umi ñande sy omombarete ha omongakuaa pe guarani. Upéi ohasa umi ára ohasa ohasa ha oñepyrũtavo pe ñorairõ guasu Argentina, Brasil ha Uruguay ndive jareko va'ekue. Upe mboyve umi mbohapy tetã ohechakuaa ñande ápe jarekoha peteĩ mba'e ñanemombaretéva, ñanembojoaju añetetéva, ha péva ha'e pe ñane ñe'ẽ guarani. Mba'e he'i ha'ekuéra? Ñande jajukaséramo Paraguáipe jajukaraẽva'erã ñe'ẽme, guarani ñe'ẽ jajukaraẽva'erã. Ha pe ñorairõ guasu aja, ko'ápe noñeñe'ẽi inglés-pe, López ha umi oñorairõ va'ekue, José Luis Díaz, ikatu ñanemandu'a heta umi tapicháre. Oĩ pe Pedro Pablo Caballero Pirivevýipe, umi kuña katupyry ome'ẽ va'ekue hekove ko ñane retãre. Umíva noñe'ẽi inglés-pe, francés-pe, umíva oñe'ẽ guaraníme. Pe oikóramo guare pe ñorairõ vaiete Pirivevýipe, 1869-pe, omanombávo kuimba'ekuéra, osẽ umi kuña. Umi kuñáre imandu'a pe avare guasu, pe pa'i ruvicha ha'éva Francisco, Ha he'i jepi ndaiporiha ko yvy ape ári kuña ikatupyryvéva, kuña ipy'aguasuvéva, kuña imbaretevéva kuña Paraguáigui. Ha mba'e ojapo umi kuña? Umi kuña osẽ omanombávo kuimba'ekuéra, ha'ekuéra omoĩ ipyti'a. Ha ha'ekuérapa mba'e ñe'ẽ oipuru? Oipuru piko francés? Oipuru piko chino? Nahániri, umi kuña oñe'ẽ guaraníme. Ha péicha omano hikuái ha péicha ome'ẽ hekove guarani ñe'ẽme. Umi mitã'i oñorairõ va'ekue upe riremínte Acosta Ñúme, umíva piko mba'e ñe'ẽme oñehenduka hikuái? Umíva piko oñe'ẽ alemán-pe? Umíva piko oñe'ẽ ruso ñe'ẽme? Umíva oñe'ẽ guaraníme. Osapukái, ojerure pytyvõ hasẽ soro guaraníme ha guaraníme ojejuka umi mitã'ikuérava. Umíva nomanói ambue ñe'ẽme, umi omano guaraníme ha guaraníre. Opa rire pe ñorairõ guasu, mba'épa ojapo va'ekue umi opytáva ñane retãme, umi pytagua opyta va'ekue ko'ápe? Peteĩ mba'e raẽteve ojapo. He'i hikuái peteĩ kuatiápe anive hag̃ua ojepuru guarani mitã mitãrusukuéra ñehekombo'épe, ani hag̃ua ojepuru guarani mbo'ehaópe. Ha jepémo upéicha hetaiterei ñande rapicha oñe'ẽ guaraníme. Ha oñe'ẽvo guaraníme oñehenói chupekuéra ha ojejahéi hesekuéra. Ojeja'óva jejuruky'a. Pe ñorairõ riremínte ko'ápe oike peteĩ ñe'ẽ pyahu ko'ag̃aite peve ñahendúva, guarango. Guarango piko máva, pe okaraygua, pe itavýva. Pe ndoikuaáiva mba'eve péicha oje'e guarani rehe. Ha jepémo péicha, pe guarani nomanói opupu ha osẽ okápe. Ha oñehenduka mitã'ikuéra ha peichavérõ jepe oĩ jey jejahéi ojejurupetéva oñe'ẽ hague rehe guaraníme, oñemoñesũva oñe'ẽ hague rehe guaraníme. Upéva pe pe mba'e amombe'úva peẽme ndojehúi ko yvy ape ári ambue ñe'ẽ rehe. Guarani añoite, guarani ñe'ẽhára añoite ohasa umi mba'e. Pehechakuaa hag̃uánte ndaha'éi vyroreípe jaguerúva ñande ñande apére. Ñane retã ohasa asy heta jey ha pe guarani omoirũ chupe. Pe bolí kuérandi ñañorairõ jey ramo upe rire, ñande piko jaha ñañe'ẽ inglés-pe upépe, ñande piko ñañe'ẽ francés-pe. Nahániri. Emiliano R. Fernández umía. Umía ndoipurúi ambue ñe'ẽ, umía oipuru guarani ñe'ẽ, ndague ñande rapo, pe ñande rekovesã. Ha pépe ñahendu pe trece Tuyuti ha omba'apo pe ñane korasõ rehe. Ndaha'éi vyrorei pe guarani. Guarani oĩ ñande pype, ñande voi niko guarani. Upévare peẽ pemohu'ã ko árape. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape, ajerure peẽme pemombarete hag̃ua pe guarani, pehayhuka hag̃ua pe guarani. Anive jajahéi pe guarani rehe, ani peichahágui ejepuru vyroreirãnte. Kóva ko peteĩ ñe'ẽ iñarandúva, ñe'ẽ ikatupyrýva, ha peẽ peiméma ko'ág̃a, peikuaáma ko'ág̃a mba'eichaitépa iporã. Ha ikatu pesẽ ha pehayhuka. Ikatu pesẽ ha pejepytaso. Ha aníke penderesarái ha ápe ñaiméva guie mitãmimíme, ñañe'ẽkena chupekuéra guaraníme. Ápe oĩ jahecha heta hína, ñañe'ẽkena chupekuéra guaraníme. Ani oso ñandehegui. Ñande ápe ñaiméva, katuetei ápe oĩva pende apytépe oguerekóva gueteri isy térã itúva, oho ko'águi, omoĩta ipópe pe kuatia'atã ha oñe'ẽta chupe guaraníme, itúva ha isy oñe'ẽgui guaraníme. Ha mba'éicha piko ñande ndikatumo'ãi jajapo upe avei ñane ñemoñare rehe? Péa ha'évo peẽme, iporãnte peikuaami mba'éichapa ijetu'u pe guarani rekove ha mba'éichapa ijetu'u avei ko Ateneo rembiapo. Ndaha'éi pukavýpe añónte ojejapóva ko'ã mba'e, heta jey roho, rojepytaso, rojoja'o mburuvichakuérandi, sapy'ánte omboykeséva pe ñane ñe'ẽ guarani ha guarani ñe'ẽhárape. Ápe oĩ heta pende apytépe oikuaáva mba'éicha jaikévo pe mbo'eha kotýpe, ñaimévo mitãmimi renondépe, Ñañe'ẽramo chupekuéra castellano añóme hovasy ha ijurujái hikuái, ha ñañe'ẽvo chupekuéra guaraníme ipy'a roryjoa, hetia'e ha hesakã chupekuéra umi mba'e ñambohasáva chupekuéra. Aníkena pende resarái, ndaha'éi vyrorei jaguerekóva ñande pópe. Kóva ha'e pe tembipuru omoañetéva pe Paraguái rekove, ojapóva ñandehegui paraguayo añetete ha ñande jahayhuva'erã pe ñande rapykuerépe jarekóva, ko'ág̃a jarekóva ha pe oĩva ñane renonderãme. Ha ñane renonderãme oĩ pe guarani ñe'ẽ. Guarani naipore'ỹi tenonde gotyo, guarani imbaretevéta pene rembiapo rupive. Ateneo rérape heta vy'apavẽ peẽme, jo'a jo'a vy'apavẽ avei pende rogayguápe, aguyjevete mante peju rehe ko árape ha ápe oñondivepa, ára porãite oĩva okápe, ñanemoirũta ikatu hag̃uáicha peipyhývo pe kuatia'atã, pejapo pe apukavýpe, pe pya'épe, vy'apópe, pene mba'e heta peiko pe apehupyty hag̃ua. Jo'a jo'a vy'apavẽ ha aguyjevete mante peẽme che rendu haguére. Ministerio de Educación y Ciencias, Viceministerio de Educación Superior y Ciencias, Dirección de Registro de Títulos. Resolución número 58.516/2022, por la cual se registran los títulos expedidos por la institución Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Asunción, 17 de octubre de 2022, visto los expedientes del paquete de documentos número presentados por la institución Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, y considerando que a través del mismo dicha institución de educación superior solicita a la Dirección de Registro de Títulos el registro de los títulos de licenciatura en Lengua y Cultura Guaraní, licenciatura en Antropología Cultural Guaraní y Paraguaya, maestría en Lengua y Cultura Guaraní. Por tanto, en uso de sus atribuciones, la Dirección de Registro de Títulos Dependientes del Viceministerio de Educación Superior y Ciencias resuelve. Artículo primero. Registrar los títulos expedidos por la institución Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Artículo segundo. Comunicar a quienes corresponda y archivar. Ko'ág̃a ñahenóita umi omohu'ãva'ekue mbo'esyry Guarani ñe'ẽte ha reko mbo'erekokuaahára, Maestría en Lengua y Cultura Guaraní. Táva Fernando de la Mora. Felicita Nardelli de Prieto. Alcides Fernández Mendieta. Ikatúpa ha'ekuéra, ha'ekuérapa opytáta ko'ápe ta'angápe? Alba Lirice Maciel Agũero. Táva Luque. Ikatúramo ñañembo'ymíma ñaime ko'ápe. Maestría en Lengua y Cultura Guaraní. Valeria Concepción Ortiz Quiroga. Hatã ñembohete chupe g̃uarã, mbo'ehára katupyry, amoguáva pe tembiapo mbo'esyry mbo'erekokuaahára, Guarani ñe'ẽte ha reko mbo'erekokuaahára. Paula Beatriz Jiménez Escobar. Lisa Soledad Salinas. Juan Gabriel Prieto Lugo. Lucía Romero. Nancy del Carmen Sanabria Mendieta. Ikatúramo jajupimi jey sapy'aitemi mbo'ehára, mbo'erekokuaahára. Ágotyo ikatu peju avei mokõi. Táva Capiatá. Mbo'ehára Mari Cristina ikatúva ehasami avei. Ñahenói upéicharamo mbo'erekokuaahára Lisabel Rivero Tofoletti. Noelia Paola Rojas Benítez. Ikatúnepa mba'erekokuaahára pepytami sapy'aitemi. Aguyje peẽme. Adolfo mbo'ehára ikatu. Táva Paraguari. Carolina Ramona Arce de Jiménez. Hatã jepopete orekokuaahára Brasil-pe g̃uarã. Táva Paraguari. Ikatu ne mbo'ehára Carolina sapy'aitemi aguyjevete ehechaukárõ nde kuatiata nde oĩ porãiterei. Aguyje mbo'ehára. Táva Tovatĩ. Mbo'ehára Felipe Neri Miranda. Claudia Andrea Capdevila de Recalde. Hatã ñembopete. Gustavo Ariel Falcón Martínez. Cristian David Recalde. Javier Solís Noguera. Ikatúnepa jahasami sapy'aite mbo'erekokuaaharakuéra? Aguyjevete. Aguyje mbo'ehára Felipe. Tembikuaajára Juana Ramona Yala Guamán ikatúnepa ehasami. Táva Ypakarai. Ángela Carolina Aguayo de Torres. María Lourdes León de Mesa. Ninfa Concepción Osnagui. Liz Mabel Benítez Rodríguez. Adriana Antonia Frontel Gauto. Helvecia Ramona Frentes, viuda de Oviedo. Aguyjevete. Aguyjevete tembikuaajára Juana Ramona. Asunción, Barrio Obrero. Ikatúpa mbo'ehára José. Jenny Elizabeth Franco Cañete. Nadia Concepción Colmán Aguayo. Mirta María Magdalena Villalba de Martínez. Aguyjevete mbo'ehára José. Mbo'ehára Hugo, ikatúpa rehasami. Táva Horqueta. Paulina López Araujo. Aguyje mitãra'y, tembikuaajára Felicia, ikatúpa? Maestría. Néi, oĩma oĩ ápe kuatiatã, aguyje mbo'ehára Felicia. Táva Ka'aguasugua avei ndaipóri. San Juan Misiones. Ko'ág̃a ñahenóita. Ko'ág̃a ñahenóita temimbo'ekuéra omohu'ãva'ekue mbo'esyry guarani ñe'ẽte mbo'ekuaahárape g̃uarã Licenciatura en Lengua Guaraní. Táva Paraguari. Okára Porfirio oĩma voi ápe. Carmen Carmen Francisca Arce Dulac. Ikatúpa ñañembojamive? Derlis Fabio Gómez Ayala. Ikatúpa ñañohẽmi peteĩ ta'anga mandu'arã? Tembikuaajára Ana Dora Leguizamón ikatu jeýva. Aguyjete nde tembikuaajára. Voi porã ha'ekuéra ou Mbujapeýgui. Táva Mbujapey, Linda Beatriz Ayala Ortiz. María Leonora Cáceres Agüero. Carmen Concepción Contrera Carmona. Nilda Servián Ibáñez. Evelina Mabel Espínola Villasanti. Ikatúnepa mbo'eharakuéra mbo'ekuaahára kuéra pehasami sapy'aitemi? Táva San Joaquín-gua ikatúnepa peñembosako'íma? Táva San Joaquín. San Lorenzo. María Luciana Acosta Vargas. Táva Yũ. Juan Antonio Alfonso Ramos. Hatã jepopete chupekuéra avei oĩ porã opu'ã og̃uahẽ hag̃ua ko árape Guarani rógape. Crismilda Aidez Benítez Caballero. Néstor David Chaparro. Viviana Elizabeth Contrera de Caballero. Norma Delgadillo Viera. Alicia Duarte Jiménez. Lourdes Figueredo Flecha. Evergisto Ramón Gauto Rivarola. Milcar Daniel Gómez Bento. Leónida Leticia Olmedo Paredes. Estelina Vera. Ikatúnepa jahechami hesape jey? Aguyjevete peẽme. Táva Fernando de la Mora. Josefina Vareiro de Salomón. Natalia Elisa Domínguez Garcete. Sara María Eli Cuenca. Cintia Mabel González de Desvars. Desvars. Alba Beatriz Lucena de Villasboa. Enrique Santa Cruz Segovia. Urunaga Ramírez. Ikatúnepa jahasami? Táva. Táva Luque. Francisco Javier Jiménez Valdés. Mbo'ehára katupyry omba'apo rehegua Ateneo ryepýpe, akóinte karai oñembokatupyrýva opaite mba'épe. María Elisa Ojeda Sosa. Shirley Soledad Suárez González. Ikatúnepa mbo'eharakuéra pehasami avei? Algo con para Francisco, a ver. Mbo'ehára katupyry tembikuaajára Ana Dora nahániri, mbo'ehára Felicia Vázquez, ikatúva tembikuaajára hasã. Aguyjevete. Táva Repatriación. Francisca Fariña de Fernández. Gloria Beatriz Machuca Noguera. Ikatúnepa mbo'eharakuéra pehasami avei mandu'arãmi. Aguyjevete, aguyjete pende tembikuaajára Felicia. Barrio Obrero. Nelson Reinaldo Salinas Jiménez. Mabel Ortellado Núñez. Nimia Raquel Escobar Álvarez. Ikatúpa mbo'ehára ejumi jeymi sapy'aitemi. Aguyjevete mbo'ehára. Tembikuaajára, Juana Ramona. Táva Ypakarai. María José Cabañas Fernández. Hatã jepopete mbo'ekuaahára pyahu táva Ypakarai pegua. Laura Diana Falcón Acevedo. Rocío Adriana Gauto de Jiménez. Magdalena González de Benítez. María Alexandra Maldonado Agüero. Mirta Graciela Martínez de Sacher. Ana María Martínez Ortiz. Miriam Genara Martínez Ramírez. Lisa Ramona Morínigo Cuevas. Celia Núñez Rivas. Jenny Claudia Núñez de Chilaver. Miriam Graciela Pereira. Claudia Elizabeth Román Leguizamón. Ikatúnepa pehasami? Aguyjevete. Mbo'ehára Sabina he'ise. Beatriz Alonso Cano. Alba Fabiana Saracho Piñanes. Liz Rafaela Almada Cáceres. Belén Álvarez Bernal. Dani Francisco Amarilla Villalba. María Virginia Aquino Alcaraz. Verónica Yanice Coronel Cortaza. Cristian Ramón Cuenca González. Eliana Montserrat Fernández. Cristian Ramón Cuenca González. Ana Laura Duarte Velázquez. Matías Sebastián Ferreira Moray. Lisa Ariana Ferreira Moray. Irma Ramona Figueredo Colmán. José Antonio Franco González. Celeste Raquel Jiménez de Leite. Eunice Pablina González Ocampos. Antonio Ramón Limenza Yegros. María Magdalena Martínez de la Neri. Diego Daniel Martínez. Fátima Ramona Méndez González. María Nancy Mesa de Gamarra. Lourdes Paola Mesa Agüero. Ramona Elizabeth Oviedo Maldonado. Nadia Carolina Portilla Arriola. Carlos Javier Navarro. Perla Marisol Zamudio Arévalos. Lilian Carolina Ramírez de Vera. Delia Natalia Rolón Jiménez. Alberto Salvador Solís Esquivel. Fami Noemí Velázquez Páez. Marta Beatriz Vera Bogado. Ko'ág̃a ñahenóita temimbo'ekuéra omohu'ãva'ekue mbo'esyry Guarani ha Paraguái reko avakuaaty mbo'ekuaahára. Licenciatura en Antropología Cultural Guaraní y Paraguaya. Tembikuaajára Juana Ramona, Táva Ypakarai, Antropología. Dima Alvarenga Verón, Jorge Abelardo Benítez Maciel, Táva Luque. Felipa Gladys Jara Torres. Táva Fernando de la Mora óga tee. Sandra Lorena Olmedo Riquelme. Néi, péicha karaikuéra, kuñakarai ñamohu'ã ñane rembiapo ko arapegua, temimbo'ekuéra ha opaite penemoirũva ko árape, aguyjevete peime haguére orendive, óga teépe, Guarani rógape, ha tapeg̃uahẽ porãite pende rógape akóinte. Aguyjevete péicha ñamohu'ã ñane rembiapo ko arapegua. Heta vy'apavẽ.